Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche ekkan important report hobatte mui ecchong. Iyan olode Bharodo Changma unotte bahut dorkari. Tumi bekkune hobor po, Special Intensive Revision soler. Te Changma jidu agon, se state-ani do or, Mizoram, Arunachal Pradeshot. Te bahut manje jiyan ikkunu dega jiye, siyan olode tara enumeration form-ani botte ekka siyan tara confuse odon hingiri boribak. Hintu mui jiyan hobatte ecchong, siyan olode sittun bej gombhir bisoyan. Ei je SIR-an, Special Intensive Revision-an jiyan ikkunu soler Mizoram, Arunachal Pradeshot. Te siyane hono Changma unore hoti goribo nai. Gelle hille jigune news follow goro tumi dekko obol. Mizo Zirlai Pawl, jibe Mizoramot apex student body, tara ekkan press conference gocchon. Te siyot tara SIR-o bisoy loinei specially Changma unore tara target gocchon. MZP-e press conference-ot tara ekkan report nigiliyon. Mizoramot jidu Changma agon, tara se adamani suspected, mane foreigner agon nai, se adamani tara study guri ure se report-tan nigiliyon. MZP-e hoyede 195 an Changma adamot Changma bidesi ecchon, ar 2005-or salor tulonai 2024 salot 52,991 voters bej oyon. Se Changmagunor percentage 121% oye hoyon tara. Ei siye tara Election Commission-ore request gocchonne SIR-ano, ei ikkunu je SIR-or prokriya age, siyot tara Changmagunore dole check guri dak, aro bidesigunore nigili didak. MZP-e je Election Commission-ore Changmagunore nigili dibatte ba bidesigunore nigili dibatte je hodan hor, siyen ikkunur eccher hoda noi. Tumi bekkune hobor po, 1995-ot tara MZP-e je sanne guri Changmagunore voter list-ottun nigili dibatte chesta gocchon. Se somoyot hajar hajar Changma nigilen heyon. Te hoyekkani adamot do ekjono Changma nei, tarare nigile don voter list-ottun. Jekke Changmagun voter list-ottun nigilen heyon, Suhas Chakma te NHRC-t approach gocche. Te sidu NHRC hearing-ot te jeye nije personally. Te se loge Mizoramor Resident Commissioner age, te elo. Te Home Ministry-ttun Joint Secretary elo. Se hearing-ot Suhas da te se hoda dole guri tuli docche. Siyotte NHRC-ttun bego first-e ekkan interim order anne, jiyenotte hiju sekkene rokka peyon Changmaune. Se poredi 13 January 1997-ot NHRC tar final order-an pass gocche. NHRC-e final order-ot hoyede Mizoramor foreigner identification siyen fair o puribo. Changmaune jodi authority sidu janne oi, tarare protection de puribo, haron MZP pogune Changmaunore akromon gottak. Ar hono Chakmare foreigner identify golle sigunore deport ba nigile dibar agenni NHRC-re inform guri pebak. Ar NHRC-r order sara tara hono Changmare nigile di no pebak. NHRC je direction-an diye siyen mui Ingrejenni ekku pore sunem. The authorities of state of Mizoram, in their efforts to identify foreigners, should act with fairness and shall ensure access to the Chakma who are interested in approaching the authorities for relief and should have adequate protection while they do so. Such proceeding as the state government may wish to take to identify the foreigners shall be conducted in an atmosphere which shall be free and one of reassurance of fairness, and the decision shall be taken with utmost objectivity. Any adverse decision by the authorities shall be communicated to the commission and may not be given effect to except after bringing the matter to the notice of the commission. The complainants of any other aggrieved Chakma shall be at liberty to approach this commission if they have grievance in regard to the procedure adopted by the government. Te je order-an mui pore sunilung, iyen do ekkan historic order, jiyen Suhas da anne se somoyot 95-ot. Ei order-ane ejo song mane sidu safeguard ba protection ijebe age. Hintu ikkunu MZP aro Changmaunore target gorer SIR-o maddhome. SIR-o maddhome Arunachalo Changmauniyo affected oi paron. Te ikkunu hodan olode MZP-e je electoral roll-or jiyan Election Commission-e iye gore, te se iyanot hi te intervene guri pare na no pare, ba Changmaunore target guribatte te judi Election Commission-ore hoi diyo oi, te siyan huddur MZP-e paribo ba siyen legal illegal-o hodan age. Hintu obviously tara siyen guribak, officials-unore tara complain dibago hoyon. Changmaunore jigun tara hon illegal Bangladesh-tun ecchon, sigunore nigile dibatte. Te ei siyot responsibility ama netaunor age, jigun agon, tarar iyen sen jare Changmaune nigile no pan pa guri voter list-ottun, sen tarar ensure gorana usit. Te iddur hoinei ei report-tan iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.